Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Halo rekan-rekan mahasiswa, bagaimana kabar kalian hari ini? Pada tutorial sesi ketiga ini, semoga senantiasa dalam keadaan sehat dan semangat selalu. Materi yang dibahas pada sesi ketiga ini adalah pengujian sensori dan faktor yang mempengaruhinya. Di sesi ini, Anda akan mempelajari persyaratan cara pelaksanaan uji sensori yang baik atau good sensory practices dan faktor yang mempengaruhi pengambilan keputusan dalam evaluasi sensori. Materi yang saya sebutkan tadi itu bersumber dari kegiatan belajar 1 sampai 4 modul 3, buku materi pokok atau BMP atau RBV evaluasi sensori. Ingat selalu untuk klik kehadiran, checklist setiap kegiatan pelajar yang Anda lakukan, jawablah soal kuis dan berpartisipasilah dengan aktif dalam forum diskusi. Ingat pula untuk selalu mengerjakan tugas 1 yang ada pada minggu ini. Kerjakan tugas dengan sungguh-sungguh dan kumpulkan pada waktu yang tersedia. Semoga Anda dapat memahami seluruh materi dengan baik. Jika ada yang perlu didiskusikan, silakan dapat diskusi bersama di forum diskusi atau menghubungi saya melalui email yang tersedia. Selamat belajar dan semoga sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita sekalian.